De y cylch yw cartre yr adran B am heddi, y Merlod Cymreig. 12 yn y dosbarth yma i'r Ebolesi neu'r adferch dyflwydd ddod. Maen nhw'n ifanc achos dyma y tro cynta i ni'n croesawu yr adran B i'r prif gylch. Hwna ardd i mercher fel yr arfer. Yn beirniadu y cystadleuaeth yma, mae Mr Stephen Howard, Brydfa Boston, yn Swydd Efrog. Ac 469 sy'n ar y brig ar hyn o bryd, fel ni gweud, sef Aierth Vienna. Gyda Joe Parry, ac oedd hon yn bencampraig yn y ffair eiaf, fel Eboles blwydd, ac wedi bod yn llwyddiannus eto eleni yn ystod sioe'r ha, a mae Brydfa Aierth wedi cael llwyddiant ysgubol yn y sioe yma dros y blynydde, ac yn gwerthu, maen nhw wastad yn fodlon gwerthu rhywbeth dda i rhywun arall. Ddim eisiau just cadw nhw iddi hunain. Fel bod nhw'n cael dangos nhw, a mae lot o llwyddiant mae Brydfa Aierth wedi cael ydi trwy gwerthu cyffyle arbennig iawn. A mae Joe erbyn hyn wedi cymryd diddordeb ac cymryd yr awenau o'r Brydfa. Mae Jesse fam dal yn dylanwad cryf yna. A diddorol wedyn ni yw dilyn y stori pan maen nhw yn gwerthu, dilyn y llinach a stori'r cyffyle sydd yn ei gadael nhw. Swn i'n dweud bod lot o waed Brydfa Aierth yn rhedeg trwy lot o enillwyr sydd yn y cylch yma heddiw. Maen nhw wedi bod mor dylanwadol dros y blynydde, a pawb yn awyddus i cael bach o'r waed yna. Ar adran B, yn boblogaeth iawn leni, lan rhyw 38% dwi'n credu, ers y llynedd, sydd yn newyddion da iawn i'r rheini sydd â diddordeb mowr yn yr adran. Mae'n braf cael gweld yr adran yma'n cael ei cefnogi. Mae o'n... Dyn ni'n gweld y sioe hyd o lad bod yr adran yn poblogaidd, a braf cael gweld bod yna niferoedd dda yma eleni. Yn beirniadu, fel o'n i'n sôn, Mr Stephen Howard, Brydfa Boston o Swydd Efrog. Stephen di bod ynghlwm ar Merlod Cymreig ers 100 mlynedd. Ac wedi dechrau'r diddordeb pan oedd e'n grwtyn bach 9 mlwydd o'd. Mae yna ryw newid wedi bod. Mae'r trydydd wedi dod fyny i'r ail safle, 472. Dyma Shane Rogers, gyda Wortley Cinderella, dyma berchnogaeth Jill Simpson. Dyn ni'n wedi gweld lot o ni yn ystod yr wythnos newid safleoedd fel arfer. Maen nhw wedi bod yn eitha sicr yn do. Ond dal ar y brig mae Aierth Vienna. Mae'n braf cael gweld bod beirniaid yn fodlon ail ystyried, falle bod nhw wedi methu rhywbeth neu wedi gweld rhywbeth, neu bod yna geffil i lawr y llinell, falle sydd wedi just cael ei mynd ar goll yn ystod y dosbarth, os ydych chi'n deall. Ie. Beth am natur yr adran B? Wel, mae'r adran B yn adran gaeth ei datblygu nôl yn y 40au, 50au, fel oedd y cymdeithas yn chwilio am ceffil oedd yn addas ar gyfer plant, oedd yr adran A, a wedyn fatha'r cam nesaf mewn ffordd. So ddaru nhw gyda gwaed yr adran A, a chydig bach o gwaed ceffil Bab ac ceffil Arab, datblygu'r adran B. A maen nhw wedi bod yn hynod o lwyddiannus. Ac dyna beth ddylen nhw fod yn addas i blant. Wel, mae'r het i ffwrdd. Stephen Howard di diosg i het. Ac mae'r hosyn goch wedi cyrraedd ac yn cael ei rhoi i Aierth Vienna. Allan o'r march rhoson Adonis a'r gaseg Aierth Titania. Aierth Vienna, ac yn dangos Aierth Vienna heddi. Mae Joe Parry o Better Sgwerfil Goch Corwen. Wedi wneud swydd wych.
a sicrhau bod y wobr gynta'n yn mynd I Aierth Vienna. We have results now for class 36 in the Welsh Ponies. Ac o ti'n gweud gynne o ran datblygu'r adran B yn y 50au a'i natur nhw a bod nhw'n addas iawn ar gyfer plant. A hynny'n bwysig, mae'n rhaid diwedd y dydd, o ran brydwyr, yn rhaid sydd wedi dod mewn gwaed, yn ni'n dangos mewn llaw, a mae'n rhaid, os ddim pwrpas yn os oes gen nhw swydd I wneud. A mae hynny'n braf wedyn, mae dosbarthiadau ar gyfer marchogaeth mor poblogaidd erbyn hyn. A dyn ni'n cael gweld bod yr adran B yn cael ei cynrychioli yn rhoi ceffyl y flwyddyn. Maen nhw'n neidio, maen nhw'n addas ar gyfer pob elfen o marchogaeth. A dyna falle pam bod ni'n gweld cynnydd yn y poblogrwydd wedyn, bod nhw'n gallu troi llaw at sawl Yn union, peth. debyg. Sarah Eleanor Marklands and Smoky Pot Shezham. With 5th prize going to 466. Wel, mae hon yn eiliad mae pawb eisiau brofi. Dod i'r brig a dangos I doniau llongyfarchiadau mawr iawn I Aierth Vienna yn cipio'r wobr gynta, yr Ebolesu a'r adfeirch dyflwydd ddod ac yn cael ei arwen gan Joe Parry. Congratulations to you. And class 36 was again sponsored by... Wel, dyma fi gyda Joe Parry o frydfa Earth, llongyfarchiadau mawr iawn I chi ar ennill unwaith yn rhagor ar y ca arbennig yma gyda Earth Vienna. Sut mae'n teimlo? O, ffantastig, yndi. Well na'r ffair eaf. Mae'n dwy mach na'r ffair eaf. Yndi, wel, dwi'n meddwl oedd I reit boeth yn y dent, anyway. Ond na, gwych, ia. Beth yw'r obeithio nawr gyda'r Eboles yma? O, cadw I fatha caseg a bridio, ynde. Swn I licio gweld I dan gyfrwyn, ynde. Dwi'n siŵr sy'n siwtio cael ei farchogaeth. Ond na, yn y pen draw, magu a trio gwella eto, ynde. Do nôl ennill eto gyda cywion hi, falle? Mae'n ham, mae'n hain di ennill yma. Felly, hynny trio cadw traddodiad I fynd, rhaid. Tipyn o linach, felly. Yndi, yndi. Na. Wel, pob lwc I chi yn y pencampwriaeth, pob lwc yn y flynyddoedd I ddilyn, fi'n siŵr dim hwn yw'r olaf fyddwn ni'n gweld o'r ceffyl brydferth yma. O, gobeithio ddim. Ond mae gennau goltyn yn y dosbarth nesaf, so haid mi fynd. Offa chi, pob lwc!